Kia ora mai anō ra e te iwi, koinei te tau tuarua e hararei ā-motu ai tātou ki te whakanui i te taenga mai o te kāhui whetū o Matariki hei tohu i te mātahi o te tau o roto o Aotearoa nei. Me te aha, nō tātou te waimarie kei konei te tohunga kōkōrangi o te ao Māori a Tākuta Rangi Mātāmua kua tae mai nei, tēnā koe e te hoa e te rangatira, tēnā koe. Mihi ana. Tēnā koe e hoa. Woo, mīharo tēnei kaupapa e hoa me te mohio iho. I tēnei wā, he ai ki ngā kōrero 87 ōrau o tātou katoa o Aotearoa, te taupori whānui o tēnei whenua, e āhua mārama ana, e mārama ana rānei ki ngā kōrero mō Matariki. Pēhea ō whakaaro? Te aho nei kua whai hua ō mahi? Ko te tūmanako i whai hua ngā mahi, i mīharo katoa au i te wā i kite au i pērā rawa te nui o te hunga e mōhio nei ki a Matariki. E ai hoki ki ngā kōrero, neke atu i te 50 ōrau te o Aotearoa i mahi i tētahi kaupapa i puta ki waho ki te whakanui i a Matariki. He nama nui tērā, nō reira kei te koa katoa ahau. Me te aha, kei mua tāua i tēnei ahi nei, he ahi pai ake i ngā mea ka tahuna e koe i roto o Ruatāhuna i whakamahana i a koe i ngā pō makariri o tērā whārua o tātou. Engari, te ahi nei e whakamahara ana i au ki tēnei tikanga a tātou ki te umu kohukohu whetū, otirā ki te hau tapu. Pēhea te horapa o tērā tikanga i tēnei wā nei? Kei te horapa haere tērā tikanga ki waenganui i ngā rohe, te umu kohukohu whetū, te hau tapu rānei, ngā mea e rua rānei? Āe, kei, kua tino hora ngā kōrero me ngā kaupapa mai Te Hiko o te Ika tae noa atu ki, ki Te Waipounamu, ā, kei roto i ngā kāinga, i ngā marae, i roto i ngā hapori, i ngā tāone, i ngā tāone nui, kei reira ngā Māori, kei reira ngā whānau e, e mahi ana i ā rātou kaupapa i te hautapu. i te umu kohukohu whetū ki te whāngai i a Matariki ki te mihi ki te rewatanga mai o te kāhui whetū. Nō reira, he mihi nui ki ngā ngā whānau me ngā kāinga e mahi ana i te kaupapa. Ētahi wā ka puta au i te whare, ana, ka mea kei ētahi o aku hoa, ā, arā, Matariki, arā, pīataata mai rā i te rangi, ka mea. Ka mea rātou, kei hea? I say, kei korā. I say, kei hea? Oh, kei te kite au, kāre koutou i te kite, engari kei te kite au, engari pē, me pēhea taku whakamārama atu ki a rātou, anei, me pēnei kia kite mārika atu ai koutou i a Matariki, me pēhea te āta tohu i a Matariki i roto i te poho o te rangi? Ā, ko te tohutohu māmā ki te hunga kāre i te mōhio kei hea a Matariki. Ā, homai, homai koa ko tēnā koutou. Mō te hunga kūare. Tēnā koe, homai. Ā, i mua i te whitinga mai o te rā, ka titiro ki te whitinga mai o te, o te rā. Ki te wāhi ka tū mai a Tama-nui-te-rā, ka kite koe i a Tautoru. Māmā noa iho te kite, te kimi i tērā kāhui whetū, e toru ngā whetū e piri tata ana, he ōrite nei ki te, ki te rāina e noho tahi ana pēnei te pae. Mēnā ka whai haere koe ki te taha whaka te, te Māui, ka kite koe i tētahi tapotoru. Ā, ko te kokotā. Mēnā ka haere Māui anō, kāre i tino tawhiti i, i te, i a te kokotā, ka kite koe i tētahi kāhui whetū e iti nei, e pīataata mai ana, ko Matariki tērā. Ririki nei, nē rā. Ririki nei. Ngā, ngā mataririki o te atua o Tāwhirimātea, nē rā. Ā, koia, koia. Koirā te roanga o te, o te ingoa. Koia, koia. Mihi ana ki a koe. Nō reira, kei roto i te, te, te kāhui nei ētahi whetū, i tēnei wā e iwa ngā whetū e kōrerohia ana e tātou. Ko te tuatahi pea hei kōrerotanga mā tāua, hei whakamārama pea māu kia, kia, kia tātou katoa, ko Pōhutukawa. He aha ngā kōrero mō Pōhutukawa? E ai ki ngā kōrero kei a au ko Pōhutukawa te mātāmua o ngā whetū. Koirā te whetū ka pīkau i ngā mate o te tau, I te wā ka tū a Matariki me Pōhutukawa i te, i te ata, ā, ka, ka kōrero tātou, ka karanga i ngā ingoa o te hunga kua riro ki te pō, ā, koirā te whetū e whakanui ana, e, he, e mihi ana ki ngā mate o te tau. Whai muri iho i a ia ko wai? I roto i te, i te, me kui te mātāmua ki te mātāmuri. Ka rere ki muri ko Tipuānuku ā, me Tipuārangi. Ko Tipuānuku ā, ko ngā hua kei roto i te whenua. Ko Tipuārangi ka kōrero ā, mō ngā hua kei ngā rākau, mō ngā manu, ā, mō te wao. Ā, ka rere ki muri ko Waitī, ko Waitā. Waitī ko te wai māori, Waitā ko te moana. Nō reira, e kōrero, e tūhono ana i a tātou ki ngā roto, ki ngā awa, ki ngā repo. tae noa ki te moana. Ā, ka rere ki muri ko Waipunarangi me Ururangi. Ko te ua me te hau. Ā, ēnei whetū e tohu ana ki te āhua o te huarere mō te tau e heke mai nei. Ā, ko te pōtiki, ko te pekepoho o te whānau, ā, ko Hiwa-i-te-rangi. Taku tino, taku tino. Ā, koirā te tino. Ā, e, koia te whetū, e ai ki ngā kōrero, ka, ka tuku te tangata i ngā wawata i roto i te whatumanawa ki a, ki a Hiwa, kia whai hua i te tau e tū mai nei. Nō reira, ko te, ko te kaupapa e pā ana ki a Matariki, te kaupapa mātāmua, te kaupapa ārahi rānei i tā tātou whakanui i a Matariki i tēnei tau, ko Matariki Kāinga Hokia. Tēnā, nā, nō wai tēnā whakaaro, nā wai tēnā kaupapa i whakaara ake, he aha hoki ngā kōrero mō tēnā kaupapa ārahi i tā tātou whakanui i a Matariki i tēnei tau? Nōku te whakaaro. Kāre e kore. I mōhio au ki te whakautu. Nōku te whakaaro iho. Tēnā koe. I au e kimi ana. He rawe te whakaaro. I au e kimi ana i tētahi kaupapa whakakotahi nei i a tātou i raro i a Matariki. Kei te, ko te wairua o tēnei kōrero Matariki Kāinga Hokia, he kōrero, e kōrero ana ki te iwi, ā, he aha tō hononga ki tō kāinga, ki tō iwi, ki tō marae, ki tō whānau, ki te wāhi i pakeke mai koe, ki ngā mea e noho tonu ana ki te kāinga, kaua ko te, ko te kāinga noa iho, engari ko te taiao. I te mea i ahu mai tātou i te taiao. A koe, hara mai i, i, i Rotorua, Rotorua nui a Kahumatamomoe me te ātaahua o te whenua, ā, me ngā whanaunga e noho ana ki te kāinga. Ā, i roto i te Matariki kāinga hoki e kī ana ko Matariki tērā e, e tākirikiri ana i, i te tauwharewharenga o tō ngākau. Ā, kia rere ngā kare ā-roto mō te kāinga. Hoki koe ki te kāinga ki te kite i te whānau, i te iwi, engari, me te whakaaro, he aha taku mahi, he aha taku koha, ā, ki taku whānau, ki taku kāinga, ki te taiao o taku kāinga, ki, ki taku maunga, ki ngā awa, ki te roto. Koirā pea te, te tirohanga whānui i roto i te kōrero Matariki Kāinga Hokia. Hei whakakapi ake, ō wawata mō Matariki i tēnei tau? I tēnei tau, ka, ka tipu anō te hiahia o, o te motu whānui ki te kaupapa. Ka tangata whenua te kaupapa ki te whatumanawa o, o, o tātou katoa. Ā, me ngā uara kei roto i te kōrero a Matariki Kāinga Hokia. Ka tino rongo tātou i, i, te, i ngā uara kei roto i te kōrero rā, ā, me te whakaaro ki te taiao, ā, ki ngā whānau, ki ngā whanaunga, ā, me ngā rohe me ngā kāinga. E hoa, mehemea ko Atutahi te whetū tārake o te rangi, ko koe te whetū tārake o te whenua. Koinā taku mihi nui ki a koe. E te hoa, e te puna o te mātauranga kōkōrangi, e mihi ana ki a koe. Tēnā rawa atu koe. Ātaahua wēnā kōrero. Kia ora. Kia ora.